phooj ywg, nyob zoo na cov phooj ywg na. Hnub no es hais tias yuav tus tsaab quas tshaj plaws no ntag. Ib leeg tuaj teb li xwb ntag lauj. Thov txim ntau thiab no yom, hais tias vim tias tsis sab npais thiab es mob mob tau ib tog hli no ces thaj pem txawv hlo lawm, thov txim yom. Yus es nyuam qhuav zoo kiag twb tuaj ua hauj lwm lawm ntag. Cas yuav mus tsab nquag luaj li. Muab xav xav mus xav los mas yus haj ces npau taws rau yus thiab na. Tsis mus los ho tsis laib li thiab ntag. Tham tib tug niag pem xu siab ntsuav thov txim thiab na yom. Vim tias nyuam qhuav muaj mob tau ob peb hnub no es mus ua tsis laib tsi, nyob tau ob peb hnub no tsis muaj nyiaj siv tag, lam ua tib tug qau qib tsawv zoo li no xwb ntag. Tham tsis laib pem li ntag lauj. Lawv tias mob covid ntshe yog kuv ntag vaj. Tab sis ho tsis mob qhov twg thiab na. Ua cas mus lawv xwb hais tias koj raug mob los yuav cas cas es xwb tham pem tsis laib lawm. Tsis paub li lauj. Yog tias leej twg tsis tau raug kab mob no ces ua zoo saib xyuas na yog looj khaum tsai yog kuv no, ua looj khaum tsai no xwb tab sis ho raug mob tau thiab. Lawv tias cov mob ntawd mob cuav hoob kaj, tsis leej nws pob. Hnub no es tuaj teb ib nim yov tav su tiag tiag, ua cas nkees luaj li tsis xav ua li ntag. Es yog li es cov phooj ywg nej mus ua hauj lwm es nej puas zoo yog kuv na? Ua ib tsam es yuav txog sij su, yuav txog sij su los tsis ua kiag rau yuav mus su ho. Ces nyob li no xwb puas paub tag, yus cov hauj lwm puas paub tag li na. Hais mus hais los yus cia rov qab npau taws rau yus tus kheej thiab ntag lauj. Ntshe yuav rau siab mus ua hauj lwm ua. Ntshe txhob ces nyob nyob li no tsam nyab laj tuaj ces nyab laj ho muab yus nqis nyiaj si ntag. Sawv daws nyob zoo.